Xác định dorh maaih jaa-dingh nzamc njiemc dorh hlang siou nyei bun hội viên, maiv zeiz siem gorngv mục tiêu jiex hlo bangc buonc ziouc sung chỉ tiêu số 10 zuonc siou nhập, tiêu chí số 11 zuonc huov jamc siem teix liepc laangz jangx siang, siou guiec Hội Liên hiệp Nhu Mienh Hluo Lungh Nguinh, ndaangc jaa ndaangc dorh cietv gorngv wuonc qaqv, dorh hnangv gorngv douc zaaic ndih ndouv Nhu Mienh fih bang doic dorh maaih jaa-dingh nyiemc gorn gapv nyanc horngc, bun hội viên gapv nyanc oix nyanc leiz aiv, nqoi gorngv lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật, dorh mbuoqc hội viên tham gia. Tứ gorngv sic jouh naaiv hnyangx hnyangx, hội ndaah dorh mbuoqc duqv camv hội viên gapv namx gapv joux, dungv mbie lamh faaux joux fu-gueix. Hội viên nông dân Nông Thị Sem, nziem lang gaeqv buo Quyết Thắng xã camv hnyangx guiex, maaih mengh dauh hnangv nzuonx dorh maaih jaa-dingh, tong guiex doqc pin longc taux gapv nyanc, nziem tổ chức hội, dorh ndaah gapv gapv nyanc gapv nyanc horngc đầu tư hnoi jangv biaux xưởng joux ki kaux. Ih janc biaux xưởng maiv daan dorh nzuonx siou nhập bun huv mienh dorh, aengx tongx lorz maaih gong nyanc sic joux bun jangx jiepv dorh muoz siem deic-bung. Yie namx gorngv yie joux duqv mbaeqv gorx dorh muoz jai joux duqv. Zoux gorngv loz-hnoi maaih camv gong, si haaix hnoi yie jai liouh siou thể dục. Dorh muoz sie mbuo guv gapv namx gapv joux, liouh tim siou thể dục hinv nzuonx gaax mienh qaqv hnyouv joih tengx caan junv dorh maaih jaa-dingh huv mienh hiệu quả. Liouh ziouc longx tiêu chí maiv ngorc kouv siou guiex chi hội Nhu Mienh Lang Nei, ndaah bang dorh muoz hội viên duqv gapv nyanc gapv nyanc horngc chính sách xã hội, bang ndouv hội viên koi gong, dorh mbuoqc hội viên tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật, duqv gorngv lớp giáo nghề. Jiex gapv ziouc longx gorngv tiêu chí teix liepc huv mienh biaa sic maiv maaih. Tổ chức hội ndaah dorh cietv ziouc longx buo tiêu chí nzengc biauv, nzengc mbepv, nzengc jauv. Yiem gorngv laangz jangx dorh muoz gapv doic juangc camv jungx ndiangx joux gaengh sueix jungx biangh nziem ga'hin biauv, bun paaiv hội viên nzunc wuom lungh hnoi đảm bảo jungx ga'naaiv juangc jangx hinv, siouv jienv vệ sinh laangz jangx bieqc hnoi thứ bảy hàng tuần. Nziem muoz i huv mienh gorngv hội viên nzengc mbuoqc biauv jouv mienh puotv nzengc jauv nzengc biauv, joux vệ sinh njaih dorngx, joux njuov laanh uix nzung nqaeqv gu biauv siem. Mangc daaih gorngv sic joux do hội Nhu Mienh dorh cietv nzengc duqv dorh muoz gapv lomh jungx muoz-doic hienx heiv joux gan. Mỗi khi tổ chức hội Nhu Mienh dorh cietv douc saaix, yie nzengc hienx heiv joux gan hnangv. Douc saaix Nhu Mienh juangc biangh kuotv nzengc jauv laangz jangx, se janx mbuox biauv jouv mienh joux nzengc biauv siem, gapv doic joux nzueic môi trường laangz jangx. Ga'nyiec naaic gorngv cơ sở hội ih jai liemh hnyouv dunh tong dorh mbuox dorh muoz joux longx gorngv tiêu chí maiv bun biauv jouv mienh joux dorngx phép lĩnh, lorz zuqc tệ nạn xã hội, maiv bun sai cietv diuh sic borng jaax nziem huv mienh, maiv joux dorngx chính sách dân số, maiv bun gu'nguaaz butv ngaengv gapv guangc maiv duqv sou, tong guiex sic tham gia gorngv câu lạc bộ wuonc mengh thẳng ca thể dục thể thao, teix liepc huv mienh hạnh phúc, mbungh simv borng jaax nziem huv mienh. Camv hội viên ndaah dorh hlang hnyouv joih sắp xếp gorngv gong sic joux hợp lý hơn. Nzienx hnyouv teix liepc huv mienh jom biuv baengc dongh tiến bộ hạnh phúc. Camv cấp hội ih ndaah mienh mbiuz maaih camv mô hình cách joux longx hnangv mô hình teix liepc nziem nziex louc maeng teix liepc huv mienh biaa sic maiv maaih buo nzengc buo baengh orn. Gorngv mô hình tổ hợp tác liên kết joux nyanc, gorngv mô hình joux nyanc pin longx, fih bang doic giảm trầm jienv mbie. Gapv nzuqc sieqv qaqv nziem tổ chức hội, nzunc dorh mbuox hội viên Nhu Mienh Hluo Lungh Nguinh, tổ chức teix liepc laangz jangx siang, ndaah jienh mingh bieqc nziem nziex louc, camv hội viên ndaah liemh hnyouv dorh mbuox huv mienh bun ndau joux jauv, bang ndouv hnoi gong nyanc hmien, liouh teix liepc gorngv công trình maaih nyinc nyouv ndu jangv, weic lomh juangc nziem deic-bung, juangc qaqv gapv đảng bộ, taux muoz-doic teix liepc deic-bung maeng nzengc nzueic.